Tre wai phai kaham ri saphi ou bo aini YouTube channel wo, akhe taoh nrao nai ye tongnai rao nrao taoh krung ri subscribe khe ya ong khe uaingsouh subscribe khe di, akhe share pho no khe khulai di hing ye nrao no ma kabo phi ou. Akhe tini ni kautma chung thaiha thai ni khnalai phi nai, bo khe bo le India haktor ni bsing yo ni phehlai thaohmo zaga se. Taoh wo phehlai thaohmo zaga hing phi khe Manipur wo se taoh wo chung simon jora le ong ye tong ou, himba bo purthimbi wo ni phehlai thaohmo zaga pho no hingmai ou, akhe India haktor wo ni phehlai thaohmo zaga, kchangma khe tongmai yangmo zaga Jammu and Kashmir se. Abo Jammu and Kashmir wo bo lai thanngnaima wo aro wo slái, pathum, akhe tre guli, boma, abo dei khe mai yagmo ma se tini ron rilai naima, ha bai haktor kaulai naima di, kaulai nai phuh wo je nangmo ma guli rao tongmo ma, abo dei se khe kbang khe ye aro wo siphai rao, brao ni naituhmo, brao operation khe thing yo, brao aro blong rao no naituhmo ni somoi yo brao bodei khe mai mi hing ye aro sa ou. Jammu and Kashmir ni keha district, abo district ni mmung khe Kupwara hing ye naima. Bo Kupwara district khe ba le Line of Control. Bo khe Pakistan bai India ni kchamo ja Line of Control hing ye border ongmo ma, abo border samo ni keha district se Jammu and Kashmir ni. Akhe bo asa khe slái pathum tini joto suh bo ron ong le nma ni asa gbang dei khe ye mai yagmo, ma brekhe mai phi, brekhe bo naituh phi, mai phi thanng mi hing sing khe. Bo khe ba le bo lai thanngnaima September ni nougkha sa 28, phuaing ni 80 minute khe ba le 40 kurnoi boro wo, boro nching yo abo blong brouh rao bo LOC, Line of Control, bo Pakistan nching yo phainaima hing ye aboro kting ye naisapai tong mi bo kenoi rao are hing sa ou. Blong brouh kenoi rao Pakistan nching phai ye bo no baiso ye phai ye India wo phai ye tre nosto khe nma nai tong mi hing khe abo no si ye, naisur ye tong ha, naisur ye tongmo nching yo no brao baihbi ha, brao baihbi khe bo blong brouh kenoi rao no khe no, aro ni, Jammu and Kashmir ni siphai bai akhe India ni siphai rao khe pal khe ong ye, pal khe ong ye operation khemo bsing yo no brao no khe kauthaih ye khui ha. Akhe bo kauthaih khuipai yakgu wo khe aro Jammu and Kashmir wo tre berai ye abo haktor wo tre, abo ha wo tre berai ye naiphi ha tre bodeima mang bo yagmo ni baoh panda wo khe mi hing sing khe tini yo bo slái, akhe AK-47 tre pistol grenade rao ong khe slái guli betha gbang khe ye tini yo ron ong le naima. Mthoh ktor khe tre kaulai naima abo sah ni manoi gbangma khe ong naima abo ma no brao naituh khouh ye mai ha are hing ye sa ou. Bo khe aro wo slái, akhe tre guli, kau naima tre boma rao bodei gbangma khe aro wo naituh ye, naituhmo ni bsing yo no bodei khe mai ha, abo mai ya pai ye pho no tre taoh wo naituh ye tong ou, akhe tre tma ong no si ya, bo se mai ya ong sing khe Jammu and Kashmir wo tre phehlaimo ktor khe ye aro bsing yo tongphlalaimo ktor khe ye tre ongphi nai are hing ye sa ou. Bo se mai ya thanng bo ye taoh wo breng nu, akhe bo ni baoh panda wo tre aro wo blong brouh tongnai rao brao pho no, brao ni rungmo ma slái pathum rungmo ma zaga no abo pho se bodei yo se bo sa mai ya ching khe tre pho de tong nu, akhe bo de gbang thaoh de ong nu abo brao sa mai ya ong ye taoh wo tre naituhlai ye tong. Bodei khe mai ya sing khe aro tre se khaukchuima baihkhouh nai hing ye aro ni je houhgra rao bodei khe pho no saphi ou. Akhe Jammu and Kashmir wo le chung salboi yo nai ha sing khe, salboi ni khupor nai ha sing khe, krungha krungha zaga le thoimo bai, krungha krungha zaga le kaulaimo bai, abo dei khe sroh khe se India haktor wo ong ye tong ou. Mami sing khe bo Jammu and Kashmir wo brao phehlaimo khe aro ni je brouh tongnai rao, abrao khe ba le brao saingmo khe India bai ha juda ong naima. Abo ma saing ou India bai ha juda ong ye tini Pakistan bai pal ong ye thanng naima ni baoh panda wo. Himba aro tre dolha rao khe ba le aro sorkar hatoi dei no khe ba le jang India bai pal ong nai, akhe Pakistan bai pal ong ya hingmo ma. Abo rao ni bsing yo se dol noi ka ye tong mi. Akhe bo Jammu and Kashmir ni ksung kautma wo nai ha sing khe tre gbangma tong ou, himba abo dei ma joto rao no le tre buskang video rao wo somoi mai ha sing khe abo dei yo se sa si nai ha. Akhe nrao ni comment pho no ang naising ye tong ou. Khe nrao nai tongmo bo panda bari khakchangma suh khe ma tong ou, akhe tre buskang video wo chung malaiphi nai, taoh krung ye nrao subscribe khe ya khong khe subscribe khe di, akhe share pho no khe di hing ye nrao no makchai ruhphi ou.